Lamsugo tei phung kaham, je swrang jati naitonai hasteni lukurokno norok jotono saimankhana, miya o hai khe ba 27 November o jotono Delhi ni Jantar Mantar o Greater Tipraland or Tipraland ni khorang je thansa ni chobano twlangwi, Jantar Mantar je hakotor hapang je parliament o tabuk winter season hai khe masing molni je tabuk adhibeshon achukna thangwi tongo. Ah jaga o je Tiprasa rokni je tam sanai satokjakmani tei Tiprasa rokno phiyoknani bagwi je choba khlainani bagwi miya o lam rilaikha hasteni. Tabuk bo sogwinani tei salsa nangkho. Tabuk bo Assam o nukho chwng phaidi hwnkhe tini je Tipra Mothani je bedek bupra Motha, bwrwi bodolni bwkhaktwi bo tini choba khlainani bagwi borok khatung khaja khlaiwi, kaham khe ma thuya phano, kaham khe ma chaya phano borok je thansani chobano bahai khe manani tei Greater Tipraland hai khe Tipraland no bahai khe tubunani hakotor hapangni thani je soi gosimung manwi. Hwnkhe abono tei borok tini choba khaina bagwi phailai tongo, chakhe chakhe achukjak phaidi. Chwng kok salai madam bai. Tini to je Tipra Motha tei IPFT je thansa khlai choba khai thang tonglaio tabuk borok. Hwnkhe mo first time je Joint Movement Committee je Tiprasa thansa wngkha 95% haibo 90% je thansa wngkha hinwi je chobani khorang rwi tak thangwi tonglaio. Nwngle bobo hai uansuk bwswk phan wngkha na tabuk sak jora? Tabuk jora ang nukma to belai no khatung wngkha, je jaga miya joto se thangbai maliya, swk khe phailaikha chwla bwrwi, o Mothani bo wngwi. Tini besirbak nukha bwrwi rokno. Chini oro ang je ani bwskango to bwrwi rok kwbang chwng, kaisa seat o se pach jona rok khai chwng achugwi thanglai tongo chini o Greater Tipraland no tunani ba sannani hinwi, obo chini belai no nangkukmani chini bubagrani naharmung chini belai no khatung wngjakha chwng. O khatung ni bagwi no chwng phailai tongo chini nok huk tong phano samung tong phano o samung no yakarwi no obo bo chini teibo samung kotor hinwi chwng uansugo. Chwng bwrwi rok, chwngno chini bubagra warrior hinwi chongmani. O chwng sengkrak wngwi, bwrwini sengkrak wngwi chwng TWF ni wngwi phaio. Tei chwng chwlarokno chwng phan ri sinai, chwng bwrwirokbo chwlarokno simi nai tongliya hinwi chwng bwchalai phailaio. Chwng abono kosto no kosto hinya, chwng o kosto no kunu kosto hai ma tongya. Mane o jaga o thangwi nai o je Greater Tipraland no sannani chini belai no nangkukma hinwi ang uansugo. O bagwi norokno bo belai no hambai norok kok pinma bisingtwi. Tei nai tongnai rokno ang o jorao phung kaham yapharo, tei chini o movement ni bagwi hachal tong teibo chwngno teibo phan tongthung thangmaya rokbo, chwng thangwi teibo aro kaham kainai o sanmungno sanwi chwng phirok phaimanani wngthung. Hwnkhe ani thani tei kaisa swngmung tongnai madam, tabuk to je Tipra Motha bai je IPFT thansa wngwi tabuk Jantar Mantar Delhi o thangwi khorang tisawi tongwi o, thana thangwi tonglaio tabuk lam rwlaikha. Hwnkhe je TPF, je TPF no twi dungnai je borom gwnangjwk Patal Kanya madam, bo bo tabuk je thansa ni mari o waisa phaio, waisa phaio, omo hai koktwma o nukjak tongo. Hwnkhe chwng koktwma saimano ba chwng kok bo salaio haino je bwrwi no bwrwi ni dukho kosto no bujio hwnwi. Hwnkhe nwng tabuk khoroksa bwrwi wngwi je bo TPF haiya khe ba Tipra Front no twi twi je tabuk bo choba khlai tongo Tiprasa no phiyoknani bagwi. Hwnkhe nwng bono bobo hai kok kwchana muchung khoroksa bwrwi wngwi? O Patal madam no ang kisa kok kwchana muchungo, borok bo tei joto phaikha ba bobo chini o jaga o phai jugri phaikhe belai no chanai, tamhle bobo bujijak chini o Greater Tipraland tei chini hani bagwi onek kisu bobo khai tongo, tei thansa wngwi khaikhai belai no phan baksa kai khaikhai belai no chanai, tamhle bo phaikhai belai no khusi wngnai tei phaitung bo chini oro phaitung tei bo simi si tong sio sana thangkhai, bo IPFT rok phaikha chini o Motha o tei bobo phai jodi chwngno chwng bwrwi rokno bobo kaisa bwrwi bo hai bwrwi tongkhai teibo chwngbo phan mannai, abono ang bini thani kwcharna muchungo, koimung bono bo bo hai khe alka khakjak ting tongyawi chwng bai thansa wng pai khe belai no chanai hinwi ang uansugo. Belai kheno hambai madam no, hwnkhe chwng phaidi teibo yang kok salaiyano, hai sabji kok sana yang si madam na. Hwnkhe phaidi chwng tei khoroksa bukhukjwk bai kok salaiyano, hwnkhe je tabuk thanglai tonglai, nwngle je thangmani miya simi lam rilaikha hasteni simi, bobo hai kebengmung rwda phaikha hor rogo bobo hai? Kebeng to kwrwi, norok takhuk media songno o kok swngmani bagwi belai kheno hambai. Tamo khai ang jotono no sana muchungo je chwng tabuk Delhi obhijano thanglai tonglaio, o Greater Tipraland no twiwi nai chini bubagrani dagijakmung bai chwng o samung khailaiwi nai, chwng bwskango chaitugwi samung khailai tongo. Chwng tini bwrwi bodol wngwi bo chwng joto baino phaidi, chwng Delhi obhijano chwng jotono thanglainai, chini khorangno chwng tisanai, chwng Greater Tipraland manya sa chwng chini o chobano yakar glak hinwi chwng phailaio. Aboni bagwino miya chwng oro kisa sa kosto wngo, mani tamni le wngo hwno, mane soi soi chwng nogo thutwi oro ma thulailiya, kok kha amo hai se. Hinkhe chwng nogo thutwi le chwng tini borok oro ma thusna bai chwng joto borokno, chwng jotono dophani samung khainairok, jotono oro chwng kuthumwi soman baksa khe Delhi obhijano chwng phailai tonglaio. Aboni bagwino kebo bwkha dukhu nangna kwrwi, je jagao chwng kwchang kwchang khe thuna jaga chwng ma thuliya, aboni bagwi dukhuya. Chwng joto borok thangsukmani bagwi simi se kisa dukhu nangma hinkha. Bakhe nangkha hwnkhe jotono dophani kokno sanani bagwi, logi rinani bagwi aswk chaitogwi kosto khai hachalokni phaibaimani. A borokrokno chwng tini twlangmayani bagwi kisa dukhu nangkha. Mane borok khub kosto khai phailaikha ayang Ambasa rokni phailaimani, Dolairokni phaimani. Borok prai 150 200 hai moto ma phirokmani bagwi chini kisa bwkha hamya hai wngkha. Kok kwrwi aboni bagwi chwng borokno tini miya je phaima jagao borok thangwi kubulwi manliya phano, mane kisa, mane bono tamo sanai, je jagao jaga chakya wngwi borokno kiphil rwjak twi wngkha, abono borokno, borok to nogo je jaga phano thangtung, bongno chwng oro tongtwi sana muchungo, chini takhuk tei bukhuk chwng borok aboni bagwi bwkha dukhu ta nangthung, mane karon chini bwskango chwng teibo chaitogwi samung khailaijaknai, aboni bagwino tini o jagani borok phaitani kiphilwi ma thang tini bong bwkharokno dukhu ta nangthu. Agami dino chwng teibo thangwi kaham khe kok sanai, chini jatini bagwi chwng samung khainai, awaj khainai chwng jontro montro o. Aboni bagwi ang tini ma thangya phano ang taisa phainai o sujuk omo hai mankha, ang a sujukno yakar glak thangano hinwi borok uansugwi nogo tongwi thung, aboni bagwi dukhu ta nangthung. Ang jottoni ani o ha dophani chini bukung bara dopharokno ang jotono no koina muchungo nogo tongtwtwi, mane jatini bisingo samung khaitilai tini, samung khailai thanglai tini kisisa chanai, kisisa chaya, osubida manglainai, haiphano obono chwng uansugwi nai, chini o laibumano chaya wngwi thangphano borokno ang mane koina muchungo, borok dukhu ta nangthu, mane obo kisa dolni bisingo kaham kisa wngo, hamya kisa wngo, haiphano chwng jatini samungno bwskango samung khainai, chwng Delhi thangwi jontro montro bo chwng awaj tisalainai hinwi borok uansuktu. Aboni bagwino kunu dukhu nangna kwrwi, hwnkhe chwng bo motamuti thulaijakha. Haiphano nogo thutwi to chwng ma thuliya. Haiphano je chwng oro je miya borok phaimarokno chwng kiphilwi rohorliya. Epre kesep laiwino chwng narwk lainai aswk jora tonkha. Abono ang khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang oro tongtwi phano sana muchungo jara khwnai tongnairokno. Tei bo kamini phaimani nwng? Ang khe Durga Chowdhury ni. Ani bumung kha Mamata Debbarma. Ang TWF ni advice ni member. Hwnkhe chwng oro twi dulani bagwi chini se teibo chini chwrairok tongo. Aboni bagwi chwng bongno twi dula hinwi miya oro phailai phuru bo chini toni songno chwng saka oro tomsuk borok kwbangma bagwi thulainani chwng oro ma tonglai samani i bai tongni norok orono norok kisa chwrairokno naidi jehetu norok senior ba hinwi borok bo chwngno sai kwlangkha. District president chini Toni Debbarma, bo wngkha Mandai phachingni. Hwnkha hwnkhe chwng a bagwi kutuliya, chwng khub naikolwi tongkha, chini oro kaisa borok kisa noroma hai wngwi nai, abo chini kamini no bo agi primary committee o cashier khai khe nai samung khai tongo. Bo khe kisa borok khe to kotor no, hai phano bini kisa sori weak hai wng thangkha ta. Ano khe bui khub uanajago, chini takhuk Sodagar ano swngo, "Bai nwng to sori hamya, bahai khe thangmanai?" hinwi swngkha. Ang khe bongno saka, 30 35 bosor ang agi bo cashier khai khai phaio, wngkha tabuk bo advice ni ang member, ani bumung Mamata Debbarma. Hai phano ang je oro phaiya sini bo town committee o jara panch jona vote bachanai rokno bo ang bong bagwi prochar khaikha. Je dino vote wngo, a dino bo tin charta Pragati wngthung, Bijay Kumar wngthung, Dosra Bhuban wngthung, aro bo chwng khub kosto khe khati phaikha. Aboni pore ang miya se phaio, miya phainai yang mane phainani kunu kaisa samung se khlai ma muliya hai, hai phano tobo jatini bagwi bwkhao saktharwi samung khainani muchungmani bagwi chwng omo hai sujuk tai borom manani chini bubagrano bo chwng ma khulumo. Je bubagra phaiwi chini o chotwi chotwi jora phaiwi chwngno thansani mario bo chubawi samung khaibaima bagwi ang bubagrano bo ang oro tongtwtwi ang bini thani ma khulumo. Bo je chwngno bo thansani mario samung khairwma bagwi belai kheno kaham wngkha. Chwng agi bo norok saimana, chwng 70 bosorni age chwng village Chwng aphuru bo vote bachana rok, municipality o vote bachana rok bo sujung maya, taklai noi jon hai sujung manmani bagwi, mane bubagrano belai kheno hamya hwnwi manya, mane bini bagwi hamjakmani bagwi belai khe bono paiphlaiya hambai ma rwo. Bo je aswk twi dului samung khaiwi nai, chwngno aswk jora khaiwi nai, o 4-5 mas ni bisingo chwngno bo somoi riwi nai, je chwngno kwthar rwi nai, je chwng bwskango bwrwi rok bo changa khaiwi akukha, chaitogwi bo samung khailaikha, bini samungno chwng joto jagano chaya hwnwi manya, aboni bubagrano jotoni bisi chwng paiphlaiya hambai ma rwo. Aboni bagwino tini chwng sori hamya phano wngthung, bini samung khairimani, chubarmani, bini tongmung chamungno hamjagwi aswk ang. Chini bukhukno phaidi hwnkhe chwng teibo yango tini ni je Greater Tipraland hai khe ba je Tipraland ni khorangno twi je choba khlai tonglaio. Hwnkhe phaidi chwng borokni je sengkrak sikla youths bedek je Tipra Mothani je bedek bupra motha bai twi duljak je naikolwi tongnai sikla tei hai khe ba warrior sengkrak rok bai chwng twrwk twrwk kok salai norok jotono saimano parliament ni adhibeshon hai khe parliament ni session tei saja salni yagulo no chengnai. Hwnkhe phaidi yango chwng oro Tipra Mothani bedek bupra motha YTF ni tam sanai sengkrak rok tong phaidi chwng borok bai bo kok salai yano. Hwnkhe tini to, tini bai to salsa, tei salsa hwnkhe to sogwi nai Delhi ni Jantar Mantar o je thansa ni khorango phaiwi je Tipra Motha tei IPFT Motha tabuk thansa wnglaikha. Hwnkhe tei bubagrani kaisa nara tongo, hai khe slogan tongo, "Jitenge to jitenge, harenge to harenge." A nara tle bwswk jora tei phan wngkha na hwnwi nwng uansuk khoroksa YTF ni sengkrak wngwi. Belai belai hambai media norokno tei lamsogo chini Delhi movement chini je statehood je demand thango norok chwngno logi rimani bagwi. Chwng saimano Tripura hasteni chwng kwbangma date chwng khiklaikha, chwng aboni bisingo chini date kisa ukolok bwskangwi thangkha, aboni bisingo joto thani nakar sano. Tini chwng miyani 27 November chwng chini je statehood demand chini Tiprasa 19 dopha rok chwng norok nukkhana social media bisingtwi bo nukkhana chini Tiprasa rok bwswk je mane chini Tiprasani manthai chwng Delhi ni hoite sanwi tubuna bagwi chini Tiprasa rok bwswk khatung khata khai phaijak. Chwng mane chini jaga chanani kwrwi twi obab tongo tei phano chini bwkha mane chini bwkha mokya chwng tei phano chini bwkha thangwi tongo. Sakani mokol bai tolani mokol nanglaiya hai phano chwng teibo takbo chini strong chini je demand statehood chini je Greater Tipraland chwng abono tuna bagwi chwng khatung khata tongo. Chwng chini je message chini Tripurani chwng saimano chwng Tripura o chirikhokma bai chini manthai maya. Chini manthai bono hoite mannai, chini manthai hwnkhe Delhi ni hoite se mannai. Chwng aboino chini Tiprasa rok 19 dopha rok Tipra Mothani bisingtwi, YTF ni bisingtwi chwng chini manthaino sanani bagwi thangwi tongo. Je chini logi phaimaya rok je para amchaio chini Tripura haste tongthani rok borok bising chwngno bisingtwi support khaidi, logi ridi, chini manthaino chwng jesa khe phano Bharat ha kotor ni chini Home Minister ni hoite chini Prime Minister chini Modi ni thani chwng chini manthaino sanwi chwng jesa khe phano tubuni o khorangno twlangwi thangwi tongo chwng. Hwnkhe tei kaisa to ani swngmung tongnai, chwng joto hino sal, pal hwnkhe sal hwnwi. Hwnkhe tabuksak jora to je chichugo hoda ba 19 tribes ni bisingo maximum no thansa wnglaikha. Hwnkhe ani tei kaisa swngmung omo tongnai je leader rok, chwng leader rok thansa wngya wngya hwnwi chwng kok banglaimani ba koktwma bwlai rok ba social media awaimung rok chwng nugo. Hwnkhe je thansa wngna bagwi leader da thansa wngnai na je tong kosong tongnai lukurok hai khe je jonogon rok borok thansa wngnai, nwng le bobo hai uansuk? Khub question kaham no. Naidi leader, bahai khe leader wngba? Public bai no tong kosong borok bai no borok leader wng ble na. Ani message khe mono leader kwbangma wng mano, kintu main hwnkhe chini je 19 dopha rok borok jodi thansa wngkha, amtwi hai sikon mikon petua leader rok borok thansa wngya phano chini bagwi chini abo kuno factor ya si. Chwng main hwnkhe chini 19 dopha chwng joto thansa ma tongnai, amtwi hai kwchak kosom kuphur kwbangma leader tongo, borok thansa wngya phano abo does not matter, abo kuno factor wngya, chwng amtwi hinwi uansugo. Hwnkhe tei kaisa tini to Agartala Municipal Corporation ni simi ya kwbangma Ambassa Pura Porishod kwbangma nogor panchayat rokni tei Tipra Motha first time je laibuma o swikha je regional party sosol je Tripura ni je state ni je origin je achaimani je political party borok bataiwi tini result rinani bwkhak thangwi tongo. Hwnkhe je chwng nukha Agartala Pura Nigom o 22 number ward o chini borom gwnang Goldsmith bo kaisa norok YTF ni kaisa bedek buphang khoroksa sengkrak, hwnkhe nwng le bobo hai bini tini to result okhornai je chongmari wngmani, nwng le bobo hai khatung khajang tong? Abo question kaham no. Naidi chini Tripura o agi jerokom chini election wngmani, kintu sai phaikhai turuk turuk chini Tripura hasteni democracy kwmai thangkha, gonotontro kwmai thangkha. Norok nukha na chini 25th o November o bahai khe chongmari rogo bwswk khe ragging khailaikha. Tamo le khe aboni bisingtwi ang mane khatong khajakhe uansugwi tongmani je jodi peaceful jodi election wngkha khe chini Tipra Motha chini Agartala o chwng chini five bamai candidate rikha chwng ah jaga. Ah jagani bisingo chwng uansuk tongmani kaham result wngnai, chwng positive result wngnai, chwng first time Tipra Mothani wngwi chwng puila amtwi hai kwbangma 70 bosoro regional party kwbangma khai phaikha, kwchak kosom kuphur, kintu kebo amtwi hai mo chongmari rogo kebo borok atwi batainani thangya, kintu chini Tipra Motha first time chwng batainani thangwi tongo. Asa khaio chwng kwplai wngnai hinwi, kintu aboni bisingo kaisa kebengmung tongo, kebengmung khe mono je chwng peacefully chini ah jaga o election chwng riwi manliya, tamo bagwi hindi baksa baksa borok vote rina thangmani borokno kiphilwi rojago, nokni vote wng paikha, amtwi hai rogo hinwi o ragging ni bagwi hinkhe chwng ah jaga kisa wngwi tongo. Aboni bagwi kunu kha koina kokya, kwplai chennai abo wngnai no, kintu chwng first time mo je chwng Tipra Motha bubagra ni wngwi chwng ahai municipality election rogo chwng mane candidate riwi mankha, amo chwng chini mo kaisa historical mane puila bo borok rikha, puila chando sap thaka, talo sap thaka, muno thaka, kintu abo se muitu narwkjago. Kintu chini mo Tipra Mothani je first time chwng municipality je election o chwng candidate rimani, chwng moji kwplai wngthung, moji kwplai wngya, chwng kaisa history mo create khaikha, abo se main kok chini bagwi khai. Belai belai kheno hambai, norok je naitongnai rok nukkhana chini YTF ni je Tipra Mothani bedek bupra Mothani je adong, hai khe ba Tipra Mothani je YTF Mothano je twi dului tongnai, borok bobo hai khe jwngjalni bisingtwi hai khe ba bobo hai khe choba khlai tong. Phaidi chwng twrwk twrwk teibo kok salaiyano, chini tei borom gwnang tongo. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini borom gwnang MDC sir bai kok salaiyano. Tini to je Agartala Municipal Corporation o je first time Tipra Motha in history je puila khorok ba hai khe five candidate riwi batai tongo. Tini result wngna thangwi tongo. Norok bo saja salni yagulo Delhi ni Jantar Mantar o thangwi je khorang tisana thangwi tongo. Hwnkhe tini ni je chongmari bai naharwi adini chobale bobo hai khe, bobo hai khe nahar tong? Belai belai no hambai puila kok thumnai rokno. Actually, tini municipality ni je result, o jaga bo chwng kaisa kainwi seat mannai hinwi chwng asa khlaio. Ebong chwng Delhi thangwi chini khorang wngkha Greater Tipraland. Greater Tipraland maya swk chini choba cholinai hinwi chwng puilani simi no Tipra Motha phaiyani simi no chwng chini dabi tongmani. Hwnkhe o dabi no chwng success khlaiya sak chini bubagrani loge tongnai, ebong chini bubagrani bisingtwi no chwng Greater Tipraland mannai hinwi chwng imang nugwi tongo. Jate o imang chwng success khlainai no khlainai hinwi, aboni bagwi chini bubagrani loge chwng sob somoi tongnai. Hwnkhe tei kaisa swngmung tongnai sir, tabuk to sikla rokni, sikla rokno to society ni bekreng hinjago. Hwnkhe norokni je tabuk Tipra Motha bai IPFT tabuk thansa wngwi tabuk Delhi ni Jantar Mantar thangwi khorang tisana thangwi tongo je Tiprasa rok aswk jwngjalo tongmani, aswk swklwkjak tongmani phiyoknani bagwi. Hwnkhe sikla rokni phan le bwswk jora twi phan wngkhana, nwng bobo hai uansuk? Actually, chwng oro kunu party hisabe thangya, puila no sana muchungmani khai. Tini oro IPFT tongwi mano, but chwng as a Tiprasa hisabe thangwi tongo. So, o jaga go chwng kunu political ni party hisabe thangya, chwng Tiprasa, chwng 19 tribe je tongmani, chwng joto oro tongo. Hwnkhe chwng oro thangwi chini dabi bo haino hai chini Tiprasani phiyoknani bagwi. So, chwng uansukmani abo je Greater Tipraland mankhai chini Tiprasani bagwi. Youth rok wngkha chini bekreng hinmani wngkha chini youth ni phan chwng ma phunuknai. Ebong i jaga o norok nugwi mano bwrwi bodol tei youth tei chini Tipra Mothani jara adong tongnai besirbak chini youth no tongo. To youth rokno obo khorang tisani nangnai, chini fight chwng ma khlainai, chwng thwiyasak chini fight no chwng narwgwi chini Greater Tipraland no chwng ma nalainai. Aboni bagwi chwng Delhi thangwi chini movement obono start wngnai je Delhi thangwi chwng Greater Tipraland mayasak chini choba choglak hinwi chwng sara India no chwng phunukna nangnai, ebong chini Tiprasano bo chwng sana nangnai je jaga go tini BJP, IPFT, kubungni dol Congress khlai tong hinwi uansukjak tongnai. Borokno bang o kokno koinai je norok tabukbo kuno political hwnwi uansukyawi thansani lama phaidi, chwng joto Tiprasa chini manthai, chwng 70 bosor dore chwng kwbangma deprive wngjak, chwng joto sai mano. Tabuk jodi chwng thansa wngya hwnkhe chini hak dopha kwmanai. O ha dophano narwknani bagwi chwng tini choba khlainani thangwi tongo Delhi o. Delhi ni hoite se chwngno Greater Tipraland rohoi manai hwnwi chwng chini bubagra je samani, ebong je chini thansa o lama twi no chwng Greater Tipraland mano hinmani chwng uansukjak, ebong chini youth joto chwng bai baksano tongo. Tini o hoitoba train station rogo ba chini train o kwbangma jaga kom wngwi mano, thunani osubida wngwi mano, abono chini sacrifice hwnwi ang uansugo. Tei jara tini o jaga tongnai youth, borokno bo ang sana muchungo, omo hai sacrifice khlaino chini Greater Tipraland no chwng ma tubunai. Hambai. Belai kheno hambai chini borom gwnang MDC sir no. Hwnkhe phaidi chwng teibo kok salaiyani yango Tipra Mothani je bwrwi bodol, tarpore sikla, tei norok jotono saimano khungsa nukhungo naikola thangkha okra rokbo nango. Phaidi chwng oro je senior je thwngrwng bai gwdalwi tongnai chini borom gwnang sir songbai bo chwng kok salaiyani phaidi hwnkhe. Sir, tabuk tini to norok sal kisa yagulo Delhi o thangwi Jantar Mantar o thangwi norok khorang tisawi nai je Greater Tipraland or Tipraland ni khorang no. Hwnkhe phiya ba tini bo chongmari je Agartala Municipal Corporation o je chongmari wngmani je aboni result tini wngna thangwi tongo. Hwnkhe bobo hai uansuk a result no twi le sir? Obo chwng aro borok chong kabujak, o je chongjaknai rok, borok motamuti borok 1000, 5000 borok kuthumnani kok Mukanda school o. Aptwi khlai chwng settle khai kabujak, ebong aro sub sub counting o hamnai, abo bo chwng settle khaijak. Hwnkhe tabuk jora twi chwng khobor khnaya kho, khobor sanai je borok jokhon saka, 8ta ni bisingo already jotono hapbainai counting hall o. Aboni pore chwng khe khobor nanai, abo je kok. Ar sitting demonstration ni bagwi chwng je Delhi thang tongo, je bororok chini bagwi onek kisu bororok kisa hamya kok saka, joto phaimaya wngwi, bishesh kore Dolai ni Unakoti ni bororok jaga gari kakha, gari kamani pore bo onek somoyo borok osubida wngjagwi baksa ongkhor thangkha. Maximum no Unakoti bai Dolai ni bororok, aro chini 100 bororok, 100 kasa kasi bororok, duita district o ta 100 kasa kasi bororok, borok osubida wngjak jakha. Mane aswk osubida khai chwng thangmaya. Chini target, Maharaj to target rikha thik no tongo. Ei Maharaj ni target o tabuk je Tripura ni poristiti o chini bororok joto lukurok khe samung ni somoi tabuk mai ramani somoi. Hwnkhe o mai ramani somoi o onek bororok phaimaya pha wngmanai aptwi rok chongmani chwng. Kintu nai nai mani le kubui kubui no Maharaj no hamjago ebong Tripura, Greater Tipraland no khainani bagwi Tripura ni jonogon ebong Tripura ni chini bororok lukurok borok ekdom pura support tongo, o jinis chwng sikha. Jekhane chwng 100 kasa kasi borok kiphil thangkha, a jaga o chwng bujikha ta kubui no Maharaj no hamjago ebong Maharaj ni je awaz tisamani, Greater Tipraland, obo jotokhon porjonto Government of Tripura, Government of Tripura ebong Government of Indian bono jodi kuno kok sanani bagwi sora wngya khai, Tripura rajyoni bororok tei Maharaj ni o awaz no tei bond khai glak. Kenona jekhane hasuk wngthun, huk khai chana wngthun, kheto khai chana wngthun, je jaga o borok thangmaya, gari thangmaya jaga, a jagani borok phonto tini o Greater Tipraland ni bagwi Maharaj ni logi himnai borok phaikha, chubanai borok phaikha, aborokno nwng khe mwthangmaya. Obo mwthangmaya means obono nwng jekhebano Government of Indian chini Maharaj ebong Pradyot Kishore bai Tipra Mothani chief bai bo kok ma sanai. Obo se. Tei khe swngmung tongnai sir je lai thangnai sal kisa swkang to bubagra sak baithang bo je Tipraland ni tei Greater Tipraland ni choba o Delhi o thangwi je khorang tisajakna thangwi tongo. A jaga o 13ta bogi rijaknai hinwi chwng koktwma o saimankha eba chwng khnakha. Aboni bisingo 11ta hinwi khnao chwng oro phaiwi je chwng sak baithang bo khnakha chini lukurokni bwkhaktwi. Hwnkhe je 11ta wngmani karon le tamo je hakotor haphangni bwkhaktwi da pressure rijak railway communication no kisa pressure riwi da je borok kwbang thang tongmano kasuna bagwi da omo hai rok kese kereng rok hai khe ba omo hai rok lama rok kasujak nwng bo bahai uansuk? Swkango chini 11ta bogi book khaijak. Aboni pore tei duita bogi already 1 lakh taka ang niji Maharaj sawino 1 lakh taka teisa security money riwino 13ta wngo. Tabuk chwng 13ta bogi twi thang tongo. Obo se kok. Borok jesa phano satun, kintu chwng simi hinwi chwng 11ta bogini already chwng book khaijak. Ang niji book khaio. Ebong tei duita ang nijino book khaio. Abo bo. Aro se jekhane security money chwng kaisa bogi o chwng 5000 khai rijak. He, 50,000 rijak ekta bogi o. Hwnkhe 13ta bogini bwswk rang rikha chwng 7.5 lakh rang rijak. Obo security money. Hwnkhe jekhane ticket tanphuru bo chini amtwi kheno rang ticket tankha. Tabuk 13ta bogi already choli tongo. O duita bogi chwng borokno rimani bai chini kisa osubida kwlai thangkha. Osubida means mane je aswk borok phaimani, o jekhane 100 borok ma phirokmani, oboni bagwi chwng o kok ma sakha baidhyo wngwi. Kenona borok chini hasteo jekhane Tipraland sannai rok tabuk sorkar bai nanglaijak. Borok nije se sakha Maharaj no, chwng tongo nwng bo, chwng bo tongo nwng bai, ei Greater Tipraland santani chwng dorkar kwlai khai bo bo yakar rinai, ebong chwng tongya hini already in writing rimani bai, likhito rimani bai Maharaj borokno kwnwi ririkha. Ebong borok abo bo borok nijoswo collection khai borok rang rinani kok. Aswk kok Maharaj bo chwngno tabuk naisingthok tongo Delhi o. O borok rok aswk porishrom khai hopung sapung chaya nwngya khlai phailaimani, borokno ang reception khainai hinwi Delhi o chwngno naising tongo. Oboni bagwi Greater Tipraland je awaj tisamani Maharaj, o Maharaj no chwng hajar bar, hajar hajar bar jotto borokno bono khulumwi ma sano, bono khulumwi kok sao. Aswkno kok, hambai. Belai belai kheno hambai chini borok tei khoroksa sir bai salaino. Bo bo haino thwngrwng bai belai kheno kwrwngjak bisi kolokma romwi no. Hwnkhe sir ni thani ani omono puila swngmung tongnai je chwng salaio, thansa wngya, thansa wngya hinwi. Thansa wngnani bagwi le leader rok thansa wngna nangnai na public, chwng to saimano democracy country o, lukurokno hai tong kosong tongnai lukurok haiba jonogon no paithak kok sao hinwi. Hwnkhe phiya ba leader rok paithak kok sasinai na lukurok thansa khe kok sasinai, nwng le bobo hai uansuk? Leader thansa wngkhai to teibo kaham kuk. Jonota bai kwrwngsa wngsa manai. Leader jodi thansa wngya khe public simi phano thansa mang sinai side kaisa. Haiya khe wngliya. Nwng leader no naharwi wngkha thansa thansa public no thansa khlaiya, aptwi wngmaya bo. Thansa mane leader thansa wngkha mane public bai thansa wngkha. Jodi kaham lamao leader baksa jodi lama kasui tongkhai public simi phano thansa mangnai. Haikhe je nini jati mukti manai. Abo sara chwng tai mukti ni tai lama kwrwikha. Chwng nukha bwle onek bosor romwi leader rok thansa khaina khaina hwmang hwmang thansa wnglaiya. Koyekta party wnglai thangkha. Phiyaba tabuk Maharaja ni netrite, Maharaja je kobongma bai motamuti ekta jaga sokphaikha. Romni tabuk nini wngkha tamsongo TSP kwrwngsa wngkha, IPFT Tipra ha kwrwngsa wngkha, Tipra Motha bai bebak kwrwngsa wng thangbaikha, tai koyekta NGO group bo borok bo haphaibaikha. Tabuk tam tongsiba rajniti party mane tabuk IPFT simi tongsio. Tai to bebak thansa no IPFT o chwng bongni bukhuktwi je khwnaman tabuk chwngbo kwrwngsa wng sinai. Kwrwngsa wngkha khe nini manthaibo dotwi mansinai. Abo kunu bul kwrwi. Amo bagwi tabuk wng thansa phuruna bagwi Delhi thanglai tongo. Haise chini Danantono swngmani, ei je norok rail o kasai maliya, sabni dos, na railway ni da, na chini da. Actually oro IPFT no chwng duita dabba rwmani bagwi chini adjustment khlai manliya aswk. Hwnkhe a duita dabba jodi chini tong hwnkhe chwng kaham wngkha, o jaga chwng bwrwi rokno duita dibba rwnani hwnwi already agi wngojak. Phiya ba kaini dabba bai chwngliya. Bongni 200 phaina tongma se 300 kai thangkha. Hwnkhe bai adjustment wngse tai IPFT no duita dabba ma rwkha. Amo bai kosto mosto khlai chwng ma thanglai sinai, 11ta sita tinjon charjon phano ma thanglaikha. Songram bono no hwno songram. Songram khaimani a kosto jodi nini bwkhao habya hwnkhe nwng tei utsaho phaiglak. Songram mane nwng kosto ma khainai, odhikar bikha khe sanwi maya, odhikar kothor porisoromor madhyome, songramor madhyome se chwng adai ma khlai. Aboni Delhi o thangwi chwng direct no sachini ta kendra sorkar no chini dabi no nwng rwna da rwya. Nwng bai agreement khaijak, ei je 1949 o chwngno tongthai chathai kunu osubida wngla, nwng jaga komi glak, nwngni basa develop wngnai, nwng jatini sanskriti wngnai, a jaga kwrwi khe ble, kwrwi khe yakar di chwngno. Haidi hinkhe chini tabuk ani loge achukjak tongo chini borom gwnang sir, MDC sir. Hinkhe je tabuk je khorang rinani bagwi thansani khorang klai twilaiwi je Tipra Motha, tarpore IPFT bodol thangwi tonglai je thansani khorang je jitenge to jitenge, harenge to harenge, last fight, tei 2023 ni je last fight ni choba je tabuk thangwi tongo je parliament ni adhibeshon o je Tiprasarokni khorangno, Tiprasarokni jwngjalni khorangno je khna thangwi tongo. Hwnkhe nwngbo khoroksa sengkrak, je YTF ni bedek Bupra Mothani adong tei aboni logi logi khoroksa MDC je TTAADC ni kwtal chongmari wngwi je ADC ni haphango achukha. Hwnkhe je tini aswk khe siklarok phaikha, phiyaba baksa baksa kiphilwi se ma thangbai kha, aswk khe chakya wngwi je borok phaimani je thansa wngmani, a je thansa wngmano nwng bobo hai khe nahar nahar tong. Puilano joto electronics media jara tongnai, chwng bai je kwrwngwi tongnairokno, borokno ang jotono hambai ma yapharo. Tei joto chwngno nokni madhyome, nokni bisingtwi je chwngno nugwi tongnai, nai tongnai, borokno bo haino paiphlai hambai ma yapharo. Chwng tini one last fight hinwi je bubagra khorang tisamani, oboni meaning no wngkha thansa. Thansa aswk din chwng thansa tamoni hin saimaya, phiyaba chwng tini Greater Tipraland ni movement no twiwi chwng parliament ni session cholimani cholakalin chwng Delhi o thangwi chwng choba khlainai, andolon khlainai hinwi khorang tisamani yagulo, uansuk laimani yagulo je chwng tini train station ni simi borok kiphilwi ma phaimani, obono thansani khomota. Tamo khe amo swk khe borok bangkha thansa o. Bwskangni salo chwng 100 to 100% poito jodi tongkha kai, chini borokni bwkhao jodi poito tongkha kai, 100 ni 100% chwng je nai tongmani, chwng je sanwi tongmani, obo success wngnai. Abono kebo kasui maya, obono ang sana muchungo. Hwnkhe tei kaisa sir ani swngmung tongnai je bubagra to last fight to sawi no tongo, slogan bo rikha tabuk, kaisa nara rikha, "Jitenge to jitenge, harenge to harenge, last fight" hinwi. Phiyaba bubagra o kok bo sao je kebono ta kutukdi, kebono ta sejadi, positive politics thwngdi, thwngna hwnkha hwnkhe o kok sao. Phiyaba chwng nukjagwi tong kwbangma leader Tipra Motha wngthun, IPFT wngthun, TPF wngthun, je thansani khorang rima jagao khoroksa khoroksano kudi laio. Hwnkhe je bubagrani thansani khorangno khwnaya yachakha, phiya bubagrani tei kaisa kok je positive politics khlaidi, kebono ta kutukdi hinmani, abo le khlaijakya tong. Nwng aboni twi le bobo hai uansuk tong je kudi laikha khe da hamnai na positive politics ni bwkhago yapri salai khe da hamnai, bobo hai uansuk? Actually, bubagrani khorang tisamani abo genuine, belaino neat and clean, obo jotono saimano. Phiyaba chini Tiprasarokni kisa chikonsa kaisa problem tongo. Problem khe omo hai, aswk din chini Tiprasarok yongla ser kaya hinjago, jeta chwng nugwi phaikha je chini bororok thansa kunu din wngwi maya. Hinkhe tabuk je thansa wngwi tongmani, o jaga aswk bisi kwdwk 70 bosor thwngtongma kok yakho, 70 bosoro je bui bai divide khai phaijakmani, o divide khai phaijakmani aboni kaisa sikok cherai phano simi jodi manwi khokna chengkha khai, bono jail o 12 bosor jail damani yagulo bo, bo jail ni kokmani yagulo bo kaisa kaisa manwi chikonsa phano bo taisa ma khokphinai, manwi kotor khokya phano bo chikonsa manwi phano ma khokphinai. That is like a practice. Sei rokomno chini je Tiprasarok 70 bosoro je divide khai phaijakmani bui bai khoroksano khoroksano sejagwi je kaisa practice wng phaimani, obo thansa wngmani yagulo bo kisu kisu chini bororokni sago je old jara kwcham leader tongnai ba kwcham borok tongnai ba kwcham uansukmung twi tongnai borokni sago kisa tongkho. But borok hamya wngya, borok kaham, 100 to 100% borokni bwkhabo kaham. But that is kaisa practice hai se, ang je sama hai je sikok bo kunu din manwi khokyawi tongwi se maya. Kajei obo chini bagwi problem kotor ya, borok kwbang, kok bo kwbang nai, leader bo kwbang, ideas bo kwbang nai. Kajei jeswk kok kebengmung achanai aswkno solution bo phainai. Hinkhe ang bwskangni salo amoswk kebengmung tonglak hinwi uansugo, karon borokni kebengmani bisingtwino solution bo wngwi tongo. Tei kaisa swngmung tongnai sir ni thani je bubagra to 2023 je assembly je Bidhan Sabha ni chongmari no kiting je last fight khorang ri tongo. Phiya ba chini TPF ni borom gwnang jwk, chini TPF ni ojoma jwk borom gwnang Patal Koina madam bo sai tongo je tamoni bagwi Tiprasa ni last fight wngnai. Borok khe sao 2023 ni pore se je Tiprasa ni fight chengnai sa. Aboni twi le nwng bo hai uansuk khoroksa sengkrak wng tongwi? Actually, bai Patal ni ideology no ang tak bo study khai maya kho. Tangwi hwnkhe bo bai chwng jephuru 2010-11 o samung tangna chengkha. Aboni yagulo bo to bisi kwrwk bo bai to chwng samung ma tangliya. Bo daktino a somoyo bodolni yakarwi tei kisa bodolo thang paikha. So boni je ideology no twi takbo ani bokhorok bisingo idea khai maya kho, bo tamo uansuk, bo tamo khai nai. Phiya ba thangnai je performance, thangnai ni salo je boni performance nukmani election rogo. ADC nirbachon wngthung, aboni swkango Lok Sabha wngthung, aboni swkango teibo swkango Bidhan Sabha wngthung. Besir bhagno bono nukha chwng bo birodhi hoitoba kuno ekta ruling party bo bai bo thangwi internally bo kaisa link toiri khaio. Hinkhe tabuk bo haino bo sai tongo je tangwi last fight wngnai. 23 ni pore se boni khe first fight chengnai, hinkhe nwng 23 ni pore se fight chengnai, hinkhe nwng tabuk tangwi NRC sani tongkha ba. Abo to kunu meaning kwrwi bele, 23 ni pore sandi ta NRC sandi. 23 ni pore Citizenship Amendment Act no thangwi kasodi. Kaje bunamo ang kunu aswk important nangjakya. So, boni je, boni kortobo bo khai tongthung as a democracy country o jotoni no odhikar tongo, jotono jar jar obo ideology, jar jar views no rwui politics khainani khaimano, but ang chini lukurokno se kwchana muchugo. Chwng omo hai side fight o khunju kayaui hoirani tang thungai se. Chini borok omo hai khe mangno 70 bosor hoirani wngkha. That is called divide and rules. Sudu divide and rules ya. Tini chini borokno divide and rules ni madhyome chwngno borok emon ekta policy khaikha, mix culture khaiwi chini identity no huna bagwi je chaitok tongmani. Almost chwng tabuk je ek somoyo historically naikha khe chwng majority tongmani, tini minority wngthaka. Tini 20ta Bidhan Sabha seat chini ST reserve tongo. Agami dino nwng 23 ni pore bai Patal Koina bo tamo guarantee rwi man je 20ta no tongnai hinwi. Ang bono kutungna muchukya ba bono sejana muchukya, obo boni ideology ang to study khaibo maya kho, but boni je tabuk present situation bo je tabuk je boni rule ri tongmani obono se ang sana muchuk hai se. Tei ang thani tei kainwi swngmung tongnai borom gwnang sir ni thani je tabuk to nini khukdui khnakha bo ageo 2011 no thansa khai samung khai tonglaimani je Tiprasa no phiyoknai hinwi. Aboni pore bodol yakar kha bo. Hwnkhe chwng kwbangma chini Tiprasa hamkrai ni hai khe ba Tiprasa dopha no bahai khe buini swklwkjakma bai, bahai khe buini kosto, buini dopha bai kosto khlaijakma ah jaga no phiyoknani bagwi chwng oro waisa, oro waisa thangwi tonglaio bwsa chini senior leader rok, je Tiprasa leader rok. Hwnkhe omo hai khe thangkha hwnkhe je lukurok tong kosong tongnai lukurok, borok le kha da bwthakno. Lukurok wngkha, chwng tabuk train o kai thang tongo. Train ni je passenger je tabuk bogi tongmani, obo wngkha lukurokni. And o train no twi dului tongnai wngkha democracy country wngkha political party. And that political party is like a engine of this train. Hinkhe tabuk o train ni engine jodi disturb wng thangkha, hasa hamliya hwnkhe to engine to ma swlainai bwle. Kajei engine ni sathe sathe lukurok bo haino abono ma bujinai. Borok ma nainai, bo chethorwi ma sinai je asole bwskangni je engine, bwskango je chwngno twi dului tongnai, borok ki sothik borok da, sothik leader da, obo chethorwi naina nangnai, sothik political party da. Kajei aswk hoirani wngna nangya, kok khe leader jonogon jodi thik tongkha khe, leader je japan bahar tongdi, abo thik no tongnai. Kok khe chini borok jara jonogon, sadharon jara voter tongnai rok, and somorthok tongnai rok, borok se hoirani wngya ui kaisa jaga thik khe tong nango. Ko hwnkhe ko, kho hwnkhe kho, A hwnkhe A, B hwnkhe B. Hwnkhe o jaga political party, democracy country o, omo hai kunu kok kwrwi je nwng kaisa political party o no bisi kwdwk kwlwgwi ma tongnai. You have a rights. Anytime nwng change khai mano. Jodi nwng a bodol ni ideology bai nwng khapiliya hwnkhe nwng change wng mano. Oro kunu somosya kwrwi. And bai Patal same thing no khaikha. Boni ideology bai khapiliya hwnkhe bo quit khai rikha. Aboni bagwi ang bo sai tongo, boni ideology no ang tabuk study khai maya. Paithak kok mono sani thani ang swngmung yaphar sinai je thansa thansa hinwi 17 years hai khe ba 72 years romwi Tiprasa rok je jwngjalo bui bai siklwkjak tong buini dophani borok bai. Hwnkhe je thansa wngnani bagwi le leader da thansa wngna nangnai na tong kosong tongnai hai khe public da wngna nangnai je democratic country o je paithak jonogon no paithak kok sa hai khe ba tong kosong tongnai lukurok no paithak kok samani je ha kotor hai ba country o je jonogon da thansa nangnai, hai khe ba leader thansa nangnai, bobo hai uansuk khoroksa leader, hai khe ba khoroksa borom gwnang je tabuk nwng ADC habango tabuk nwng MDC ni achukthai achugwi. Bobo hai uansuk. Thansa, but sabo thansa wngnai. Actually, ani views o hwnkhe miya, even jara leader tongnai rok, dal bidal political party o jara tongwi tongnai rok, borok haino thansa o wngna dorkar. But thansa means Omo haiya je ang nini political party, ani je political party no ang quit khe phaina nangnai. The ideology obo se same wngna nangnai, thansa wngna nangnai. Chini problem obono, chwng thansa wngkha khe, chwng pura somosto nok huk yakarwi kaisa bodolno yakarwi tei kaisa bodol thang pailai. Abo bo ekta nini uansukmung tongkha khe nwng ambai bo khlaimano, no problem. But jara takbo thansa ni meaning bujiya, borokno ang sana muchungo, thansa means nwng nini political je nini je obo tongmani nwng yakarna nangya. Ideology thansa nangnai. Mizoram rogo naidi. Tabuk Congress hinkhe borok jotono Congress wngo. Tabuk CPM wngsina hinkhe joto CPM wngo. Tabuk BJP hinkhe jotono BJP wngo. Only one MLA BJP. But the whole state is ruled by BJP. Omaini choli tong bwle Mizoram o to. Kaje Mizo rokni je ideology, borokni je, borok dormo bo haino kintu chwng sao thansa, but borok thansa ya. Christianity phano, Christianity bo pher bwle Catholic tongo, Baptist tongo, different different denomination tongo. Abo bade chini oro community jemon 19 tribe tongo, borokno bo omo hai tongo. But borok jotono Mizo swi. Chwng khe Koloi, Jamatia, Debbarma hinwi swiwi, subtitle swiwi, chwng bai chwng walailai tongo. Borokno amo hai walaima nuglak. Borok borokni surname kaisano tono. That is called thansa. That ideology called thansa. Nwng kaisa political party ni ba kaisa denomination ni nwng o jaga quit khai nwng o jaga joining rwna nangnai. That is, abo to kunu kok ya. Thansa means ideology same wngnai, leader wngthung, sadharon voter wngthung, je chini jonogon tongnai rok borok jotono ideology change ma khainai. Hambai. Belai belai kheno hambai chini borom gwnang MDC sir no, hwnkhe chwng tei chwng Delhi ni Jantar Mantar sogwina bagwi tei salsa nangkhu. Hwnkhe salsa ni bisingo borok bobo hai khe thangwi tong, tei Tipra Motha ni sengkrak bwrwi bodol wngthun, tei sikla bodol wngthun, tei IPFT ni bodol ni wngwi sengkrak je thangwi tongo Tiprasa rokno phiyoknani bagwi a khorang no chwng bobo hai khe norokni bwskango phunugwi man chwng chaitogwi tongo, tei phubo phunuknai norok omo hai kheno chwngno logirwi tongdi, jotono teisa haino hai hambai.